ne kero na kwanire nganya beta nkurigi na nyore kogonta inga nganya beta naje ne rukurigi mwana maete gwantigire kerengere ryo mutumi ngaki nakike nabo nakuburi naki ayena kirende na yure na nyabeta one mungu na nyabeta na musanio ne bali tukuriri itukeria abantu abo amubwati n'abantu abo no twarenge nere ngamutiga sobuya to akairana nkagenda korona ika asinege ntongere na ari guchikuwe ngakorana ne shughuli na bwati ngairana ono kero na cha kumwakire sini na kumwerezana na kuri tunare gukora inde mubori ere mbuya igairana nzanga pirana ngonyora simya ete kwenda igere muteje ngatiga jinsi echi nande ngatema jinsi chindi ngabango temesi miae nganyora teligosoa ngatbunge sabali kuruseito ngateba tiganje ntarega at least nyore noege muntu iga muburi ngaje mungwana naro rafiki yane ngaja ngamonyora tukanyora igisikia na kasi ni yae kere kasi ni yae tu amanyora yanchama nero chita kontevina nyabeta igabwate tu no monta atakale tiki utamanyikai nande garenge unconscious kono kururi tikerio nimbwa tugororo gwo kumurigi yani na chire gotema kumurigi wakesi miaye terigosoa na kibono ekeire bakabona na chakire gutara ima ndore ngaki ninyore information yande yonse igoro yaye kwerezire bia lakini naye suspect ntangani mama ngene getoko motegere nundigere ligo ya woniga tuchake muchake go blame na inche genuinely etu atigane ta sobuya nyobororo mbwate meane ego borobone ego ngichanete sana kumurigi baka ego ikira bono ngotara iga akintigete be kibintu byane byonse bibitene aya tata korakira ndara kuburi ugatebanga mugatigana no mwana one nyabeta mugatigana abuya ukagenda sino nera gacha buone ari gocha buone insanga biti cyare mungu nage cyare ngicingisa cya mugaso tali butuko yare mwana one tachiti kuira na nyumba naro sirikora gukora mukobo ko moiso iga asman koregento Chirago ngona bere musamani tutete na kongera ni bonspora chirago te chirago ngona Ikiwacha dekera Nega se trata de un corazón más. Hace muchos años. Y que para mí por el lenguaje. Magdalena por el culo, yo quise. Yo también quiero comenzar porque no me voy a comer. No me tengo ganas de comer. No tengo con Ngwambuki, wende ngwediene. Wende sini. Muskoto kwa chokombana. Nzanga penjeni. Ana sibiro mwisoga iga muteni mugi. Onye nane koragira. Ora una magoka nabe. Amaisana sintindo chiko sengora rande bi. Ana sisteria, no? Ella no se me sacrifice. Mimi tena kolwe. Na rufi ni bwana sapa. Lakini asema nje. Yuko. Hilo luma nimekuania mama. Lakini acha kwa. Mbona hivi? Ndio tele sekretari nyande. Kama tinete ndio nsini mwanzo. Tingu kwa ndo tele nikikia sina tele tena Mungu describe. Toma chana. Jina changu kone
Ngombo kimwe wikisini kuja. Ngo igubuye ngo tebambiye mu. Nzigo kondo nyina. Manye ga mayira na sadi bya gasene. To kumanya singo cyokorera uki. Paka ngo inyure. Tuyibona naye n'umuntu umwe. Steri natese kirega tingo kwebana nyiri tukeri. Sana mbate uki. Kago sale mono Yabeta Oye tobwa toka Yabeta. Hello. Njabana kwa rangi. Na kiwani. Hello. Kwa hivyo. Kwani mbona? Njasa ngiandingi watete. Kwani munondo sigendo ari? Ya ndichambiore. Bana nakukwanya singenchu. Nachire koria raisi amakosa nabwate. Magosi. Nataka ngusaba mabe. Nje kwapi? Kwanza mpara tu kusabira na mabira. Sina kanyalira mapema. Bwana kwanyire koria raisi amakosa. Na realize never late lakini nachike kusaba mabe. Ekero kuimuka kwenda kueleza uchumba mangana kwa mwe. Kwa mutumba mangana. Ndero kwa ria raisi. Ukwane Kwa kene. nyenga ikwari. Ukwane kene. Njena yani natakite no kende kionsi konsani nyonchomba. Neli na moroche tuiga. Kende nyonsi konsani nyonchomba. Ainyang'ara. Neli na moroche iga. Tabla ikoimugite wano nani ukenda kotebyo nchomba na harusi ya marite. Okamote mtu wasokire na abasachi aba. Masacha ebinyanza. Kotebe kene neli na moroche iga. Enkoro yani kamwanje. Gose gendo Kono mwanje. kotaka kumuwin. Ngaranga kungainireri na kikira geremo win. Lakini pano nachire koria raisi ngambo bena akorete. Na tebre tigangi chenkori kingo sabama. Njonsa ba mabere. Kwanza mpara to kusabira na mabere. Sure. Aitari madara ndio tajiri paka konte nyanchama. Ngabere. Asmana asina ikire wakonyara para. Njengo abere. Aki ngabera. Njengo abere. Ngabera subwancha kwao. Tonkuna. Ngabera. Subwancha kwao. I'm ready to read. Tenena. Karante kwanza kwa Tenena. Mente taribu yake abantu bagweta para patonyoro tukametenza bo nitsenya sawa. Karante bya nyanchama. Karate nina manyo kwana. Nkware guteke step manyenga so banya beta ga na arari egera baibure ntu tumanyenga ki ya beta ya ngagia chiete kuchi Mongina tinko nacha. Information yogusira kwa nyabeta ena yenyorete kurwa se kazi ni yae. Wono ena roche na ki already ine kazi ni yae ya virus. Wono no need na inje na ari gocha ko virus. Na ndi wono imo manyeti. Ya ari gocha ko bobo ko akonsana. Kusioka gocha omochie gocha ko virus. Kusuko baburi goro ya nyabeta. Wono egento kia renge kia muhimu no kumurigi monyore. Ono tata tigadara kubori ngane rim wate birenga nga nkware gotanga umaite ugusira kwa umuntu munabona umwana yo nasiriteika teriare na kurwa so gukwa bono kwari gocha kwa muise kuyo umusani yo gonya beto kure riro ryo ngiriti koki kwari gocha ngiriti kwari gocha gutumia gocha gwikagusa bonya bete goro no musani yo kwa style na nyegere tigwe na ye nero kwa nyegere tigwe nkiri kwari gocha gutumika gocha so bonya beta kumurira kwa gocha kunguku eko gereke na bakenga no muntu ukwete eko rantu maiti naki moya akari iga agakwete bona boya ari kunyare kana wichinga ki otanaki omongina igwe mwana yo tware ngenera nje nyare banyare omongina ntobwekani ngenteke buna makweli tikatukeira ngora igenteke ngoera kiri uyu no muntu usirete ugusira maybe abakamugacheta asigete nkomonyora turi ikintu bona ari kugusaba omongina ayo no mongina omonene kwari gwanja mutige kunda umwe asogutacha usugucha na ogusira kwanya beto ontigere echukumwe inteme chuchini imonyore imorigi
munangenderete kumurigiga wona natete none mugambi ucio nanje timumanyiti ngende kero kende timaiti gusimwa tebi umugambi erinde tubeka abantamo tumurigi nabo tokomonyo onde bwensi ukamugachite asaka mugachite na bakwobwa aigwe ng'a abantu bari nkumurigi bare abantu bamwe baimukireire nche tatu umwana one nche timbwati mang'ana nagutigire chukumu iyo na kasi ni yaye nerore kurukwa yanjama bitutu twarosire tika tubatigire chukumu iyo bari umwana oyo nche nande ngoteba ng'asi nyasaye mbuya mono nande ngogotebera mang'ana amayanga ki nyasaye agusisenie genderera kundigiria umwana origa ngakekera ndonga kwamanyorire okoboko nakoira okoboko origia umwana oyo one ogenderera tata one kumurigia nande nyasaye agusisenie akomentere bakekera oramanyore twensi ntuchenge na kogoka ng'a umwana oito tukirwe tubwate ogosemeria nyabeta one ori netiganirite tiga ng'ende ntimoke tiga ntimoke echukumu ne yao iro mongenaka atimoke sawa asante mongena sebasei abukure sky tatu mwana one gakigika nagunjikana makuri gakiezi kwerusi nandibira no gakitata agutwirira matama nyomonyore buya mono